Niaj hnub hais lo lus rau hauv daim txhais tev tuaj xyuas nej, tuaj ntsib nej. Ces yog no tus thab thaib duab no yog nyab Ntxhais Nkaub los thaib peb os. Ces peb yuav tuaj xyuas nej. Nyaj cia siab tias nej kuj noj qab nyob zoo thiab, nej kuj tsis muaj dab tsi, nej ncaim peb los peb tseem nyob peb tej qub teb qub chaw, peb tseem yuav rau qhov qub, qhov no ces hais no nej paub. Qhov ntawm no mas kuv qhia rau koj tias niam txiv Paj Neeb thiab cov me nyuam thiab, nej na, tus no yog tus tub hlob na, hu ua Pov no, tiam sis mas hu li kaum no. Tus no mas yog tus tub ntxawg yau na. Tus tub ntxawg ntsuab sawv sab tom no mas yog tub Txoov na, yog uas koj tub paub mas, yog hlob Suav Lis tus tub uas tus yau. Hnav lwj tsho khuam ntawd na, ntawd mas yog uas tus hlob, tus hlob ho tus ntxhais mas yog niam no na, niam no hu niam Maiv Lis, niam tub tub ntse no, thiab tus niam tus yuav thiab na, ho coj niam no coj yuav thiab. Ho tus no mas yog tus vauv na, tus vauv hlob na. Hais tias nquag nquag na lawv thiaj los yuav mas. Ho tus uas hnav lub niag tsho daj uas tom no, kawg nkaus tom no mas niag no mas yog uas tus yau Pov, tus ua lwm no, nim no muab hu Tswv Lis no. Cov nyab, tus uas nyob, tus hnav tsho dawb nyob tom no yog tus nyab Txoov os. Tus nyab Txoov os. No mas yog tus yau Maiv Lis, tus yau Maiv Lis os. Tus ntxhais yog tus no, nws muaj peb tug me nyuam lawm, plaub tug me nyuam lawm. Ho tus tom no mas hlob Vam Tub tus ntxhais na, tus hnav lub tsho daj daj no na. Hlob Vam Tub tus ntxhais yau na. Hais koj paub, tus nyab, tus no mas yog tus nyab Lis Foom, tus nyab hlob los yog na. Ho tus tom no mas yog nyab Yam Suav na, nyab Yam Suav kuv tus nyab thiab os. Tus no tej zaum koj paub thiab na. Tus no mas tus tij laug thib peb tus tub na, tus nyab na. Thaum hu ua Xeem no, tab mas tshuav tus nyab Neeb tuaj tom tsev lawm os, tsis tau tuaj. Pab me nyuam no mas yog tas hu na, yog tas hu kuv cov me nyuam, cov tub cov me nyuam hauv tib liag. Niag ua no na, niag ntxhais ntxawm no, niag dub dub li, nws hnav tsho dawb no na. Thiab nej no, tag no cov no yog cov me nyuam hauv tib ntiag, ces los ces yuav tuaj xyuas nej sawv daws hauv tib ntiag no. Nej pom no los kuj nco peb sawv daws thiab na. Niam tij Paj Neeb, kuv qhia li no, kuv qhia li no rau koj tas mas kuv yuav teb koj cov lus peb lo lus na. Kuv los koj daim kas xev thiab nyab nqa tuaj txog kuv lawm. Es nim no kuv hais rau koj tias cov lus koj hais tias kom nim no kuv yam mus xyuas thiab hlob Paj Neeb uas hlob Vwm na, lawv puas faus tsis faus qhov no mas kuv hais no, tej zaum lawv faus lawm. Tas li thaum tuag tag nrho kuv twb noog lawv lawm, mas lawv twb faus lawm. Lawv xuas duab xwb na, hais koj paub no na. Ces koj hais tias kom kuv ho xyuas seb yog ua li cas tiag no ces ho hais rau koj thiab ho ua neeb koj thiab no los, qhov kev neeb kev yaig kuv hais no rau koj. Yog cia seb kuv puas zoo, yog kuv ho zoo tus mob ho zoo lawm no los kuv mam ho ua lus tuaj rau koj. Koj hais tias kom xa, koj mam xa nyiaj tuaj ua neeb koj no los, koj hais lo lus tias neeg los kuv hais tau, dab los kuv hais tau, tej kuv hais tau thiab, tej kuv kho tau thiab. Kuv twb kho kho lawv ob peb tug cov uas tuag tsis muaj ntxa, poob tes tuag lawm los kuv twb kho tau thiab mas. Xws muab hais tias lawv mob mob tshuav txoj sia yuav tuag thiab los kuv mus kho lawv kuj zoo thiab os. Kuv mus kho lawv kuj zoo raws lub siab xav thiab. Yog hlob Paj Neeb no mas nws tuag los nws tuag tej zaum nws muaj chaw nyob thiab. Twb tej zaum yuav kho tau thiab. Tab sis mas hais qhov yuav kho mas yuav siv tsiaj ntau tus puav thiab, siv kawg ntawv yeej khaum, kawg ib ob puas lub ntawv yeej khaum lawm, thiab npua yuav siv kawg ib tug, siv kawg ib tug tshis thiab lawm. Kho mas yuav siv kawg li no. Tham li no koj paub tias kev kho koj hais ib nyuag lo tias neej los kuv hais tau, dab los kuv hais tau, ces kuv hais tau thiab mas kuv kuj zoo siab tias koj hais los yog thiab cia koj lam tau lam hais. Teb li no rau koj xwb. Yog los txog lawm ces tso rau koj saib ces koj yuav tsum nkag siab mus li no. Ho koj hais tias yog li mas koj hais tias kom nug kuv es kuv hais tseeb rau koj ho yuav plaub ua ntu qhov no mas koj txawm ua los koj ua tsis tau, koj tsis hais los koj kuj nkag siab. Tej no tias leej twg qhov no mas kuv hais qhia koj hais tias, koj tus niam tij kuv hais qhia koj hais tias, puag ntuag no los kuv hais tseeb tseeb rau koj no tsis yog leej twg, yog tim Hlob Nkaj Pov. Yog Hlob Nkaj Pov los txog ntawd Hlob Nkaj Pov hais tias, hnub no Tiaj Paj Neeb hais tias kom mus los nws tsis mus, nws nyob tau peb hnub nws tos na. Yog no cov uas thab ham lawv nyob nram Huab Xauj, lawv hnov tsis yog leej twg foob na, mas lawv mas mus mus los los, kuv nyob kuv puag nram Yeej Lis, kuv tsis pom kuv tsis paub. Kuv hnov ces lawv twb tuag tag, lawv twb mam li los hais kuv paub xwb. Ces lawv hais tias tua rau ib tug mas kuv mam nug ces tias yog hlob no, kuv kuj hlub thiab os, tsis yog kuv tsis hlub na. Yog kuv pom mas yuav tsis tua, paub mas kuv yuav tsis pub ua ntawd, tab sis mas neeg tsis yog kuv ib tug lawm, nom tsis yog kuv ib tug ua, luag tej coob coob. Mas hais rau koj hais tias txhob xav li cas, tua mas yog tim Hlob Nkaj Pov xwb, tsis yog leej twg lawm. Lub txim yog yuav muab hais mas Hlob Nkaj Pov. Hlob Nkaj Pov txhob ua ntawd ces yawg Hlob Paj Neeb tsis tuag li los. Yawg twb mus tos tau lawv los txog ntawd, nyob tau peb hnub, hnub tsis mus hnub tsis mus na yawg thiaj tuag, lawv thiaj tua rau yawg tuag. Qhia koj tias lawv tua rau yawg tuag mas hais tseeb rau koj tias lawv tua hom me tsis raug na, lawv tua rab niag npe loj loj tuaj mus raug tus niag ntsis maj maum tus yawg taub hau. Ces tawg ib daim txhais los raug yawg lub taub hau, cas lawv lais ngas xwb lawm kuv tsis pom. Ib daim txhais muaj tej los raug yawg lub taub hau xwb ces yawg cia li tuag. Tuag ob peb tug me nyuam Hmoob no ntawd thiab, ces lawv thiaj khiav tag lawm. Kuv hnov kuv kuj hlub, kuv kuj quaj kawg thiab los hais tsis tau na, pab tsis tau na. Yog nyob tom nkuaj ces kuv muaj xab mab mus tso tau na, tiam sis mas ho yog tiam pom lawv ces hais tsis tau. Muaj ib tug yuav mus tsa tau sawv. Yog nyob tom nkuaj ces kuv ua kwv kuv yeej yuav muaj tus hais kom tau tawm. Tsis kais ob xyoos peb xyoos tso tau tawm rov qab los, tab mas ho yog kev tuag lawm mas thiaj li hais tsis tau. Kuv hlub thiab na, kuv hlub tias tshuav koj cov me nyuam coob coob nyob teb chaws khiav lawm, kuv kuj hlub kawg tab sis mas cas npe na, tsis txawj hais li cas. Ces kuj xij peem, tej me tub me nyuam twb ua tau yus niam yus txiv lawm, yus zov tsev kuj tau na. Ces qhov no tham li no xwb, kuv muab tau uas nim no ob pob tshuaj rau uas nyab nqa los lawm, ces koj ho muab haus seb puas zoo, kuv teb koj li no xwb. Yog tias zoo no los ho hais rau kuv paub es ho kom tus ntxhais ib yam muab thiab. Cov tshuaj mas tus ntxhais muab xwb os, tus ntxhais mas yog nim no hu hawj li niam no na. Ces nws muab pub rau kuv, kuv muab pub rau koj xwb na. Ces li no xwb. Ces hais no ces hais no xwb os. Ob peb tug yuav hais thiab ces kuv tham no xwb ho. Kuv yuav tsis muaj ves las na, tham ib tos no xwb, kuv yuav mus ntsib yawg Txawj Kuam. Lwm rau tej zaum Xyeej ho thaij dua tsis Xyeej tej zaum tas qhov no lawm. Tsis Txawj Kuam, hais rau koj paub tias thiab nyab Txawj Kuam thiab, nim no cov me nyuam sawv daws ua tib ntxiag lawm, koj yawg Nyiaj Yis thiab txiv Nyiaj Yis, tuaj yuav nej lawm mas lub npe lub suab los nrog nej tham xwb, nyob hauv niag me hauv xwb, nyob hauv niag TV xwb. Seb nej zaum qhov twg zaum qhov twg no los nej ho luag thiab nej ho paub thiab. Nyob rau puag tom teb chaws Nplog tuaj xyuas nej ntawm teb chaws Amelikas ntawm no. Hais rau Txawj Kuam, koj xyuas peb los lawm los peb nco koj thiab na. Niaj hnub mus rau ub rau no, mus saib koj los lawm kiag los kuj ua npau suav li koj hais thiab mas. Npau suav tuj toog hais tias pom neb tus nyab, tus tub tseem tuaj no peb tham tham thiab no. Koj hais tias koj rov qab lawm koj pheej ua npau suav tias nrog peb nyob no, peb kuj mus nrog koj nyob thiab. Hais no rau koj tus tub na, nco kawg nkaus los tsis cas npe lawm thiab. Koj tuaj tau es koj ho tuaj na. Koj niam lawv tuaj nyob no, nej yuav thaij ua duab no ces thaij cov thiaj ntawd na. Ces sawv daws tuaj, koj tsis hais tag nrho ces sawv daws thaij ob peb thaj, ob peb thaj thaij tas ces peb noj mov rau peb sawv tseem peb yuav mus. Mas hais koj niam lawv sawv daws tuaj. Kuv xyoo no kuv mob mob na, kuv mob mob, kuv zoo los mus nrog ob tug me nyuam mus txais lauj. Los los tsis ua dab tsi, tsuas hais tias mus taus kev mus hais taus lus thiab ua tsis tau ib yam dab tsi lawm. Thiab nyab, hais rau neb, hais no seb neb puas muaj nyiaj no ces tej zaum kuv tus mob zoo ces zoo tsis zoo no ces nej yuav tub pab me ntsis nyiaj los thiab. Tej zaum yuav mus hais, suav los tsis paub, yuav mus hais li cas tsis paub. Ces qhia rau koj hais tias thaum mob tuaj mas mob heev, tej zaum yuav zoo kuj zoo lawm ces seb li cas no los neb ho ua tus ua pab los thiab. Yog ntshai, tub ntshai nkaub thiab, neb ob tug tub ob tug nyab nyob tom qhov thiab neb puas pab tau kho thiab. Tsis yog plig ho yog phav nyab lawm na. Yuav tau mus hoo maum thiaj zoo, yog tsis mus hoo maum yog yuav tsis zoo. Ces hais rau neb ob tug tub tus nyab li no xwb os. Tham no xwb rau neb thiab. Nim no muaj sij hawm no los ho thaij lwm tau ntxiv tod, yog tias ho mus mus los los pib tas lawm no los tham no xwb. Neb ob tug kuj noj qab nyob zoo thiab na. Tub Kuam thiab nyab Nkaub. Kawg li thiab na. Tsis yog lawv li xwb, yog tseem tshuav muab pam me ntsis rau lawv thiab. Ib co ntawd. Lawv kuj coob kawg thiab na. Lawv kuj lom zem kawg thiab. Tsis tshua, tab sis tuaj koj cawv ib pliag tso. Ntxuav thiab, tab sis mas ua kom cov no ib pliag tso. Tav ntaus ces los no, tsheb ntaus ces nws yeej ntxuaj nws tas ua si ne, tsheb na. Lawv ntaus ib yam no, lawv xuas tes thiab xuas cov no yawm maj mam ua kom lawv yuav tom ntuj tau, lawv muab ib qho ib qho tuab qho no xwb ne. Lawv kub kawg thiab. Yuav tsum ua coob coob tus ntxuaj no, lawv ntxuaj li no lawv tsis ua li thaum ub peb ua teb chaws tim ub peb ev mus nce puag saum ub, lawv tsis ua li ntawd no, lawv ua Nplog ua lawm. Ib qho kuj yooj yim kawg thiab.